Kita bagi dua ya. Kita pisahkan karena nanti akan kita tumpukan satu dengan lainnya, dan jangan tahu penuh karena nanti ketika dia mengembang itu nanti bisa kemana-mana ya. And what we're going to do is bake those for, how long do you bake it for? About 35 to 40 minutes. Ya, jadi kita akan kita masukkan ke dalam oven selama 35 sampai 40 menit. Okay, so we'll put them in there. So we've got the juice from the cherries that we've put in a saucepan already. Ya, jadi kita masukkan ke dalam, tadi kan kita pisahkan berry dan cairannya. Nah, ini cairannya, jusnya tadi. And we're going to put about 1/4 of a cup of corn flour in here, which we're using instead of arrowroot powder. Ya, jadi kayak 1/4 gelas atau sekitar 1 on tepung maizena. Dan kita masukkan ke dalam jus itu tadi. Jadi dia agak mengental untuk kita jadikan bagian tengah untuk mengisi selainya nanti. And we're just going to mix that through. Ya, jadi kita akan campurkan itu dengan jus yang sudah kita sediakan tadi. I might need that big whisk, please. I'm just going to use a whisk because it's getting a bit sticky. Jadi kita akan pakai ini, alat pengocok. And we just want this to boil. Ya, sampai dia mendidih ya. It may take a while. Iya, paling kita tunggu ya. But we're going to use this as the filling in between the cakes that we're making. Ya, jadi ini merupakan isi dari black forest itu tadi. Jadi black forestnya setelah kita bagi dua atau kayak tadi kita pisahkan, nanti ini akan kita letakkan di tengahnya. And can you see the consistency in this now? Like it's got thicker? Nah, kita bisa lihat sekarang dia teksturnya agak mengental. Thicker than it was. So that's what we want. Nah, tekstur seperti ini yang kita inginkan. Jadi dia So, sudah mengental. And it's boiling as well. Dan So juga pretty much when it boils is when it's ready. And I'm going to put the rest of the cherries in with that. Oke. Jadi ketika dia sudah mengental dan mendidih, kita masukkan cherry tadi ke dalamnya dan kita aduk rata. And then I'm just going to put them aside to cool down. Mbak. Ya, jadi Put aside to cool down. ya, jadi kita diamkan sampai dia agak mendingin sebelum kita proses lebih lanjut. Okay, so now we're going to combine the soy milk and with some cornmeal. So we've got half a cup of soy milk and we're going to use 1.5 tablespoons of cornmeal. Jadi setengah gelas susu soya akan kita campurkan dengan tepung maizena tadi sedikit. I'm going to put that in a saucepan. Ya, jadi kita akan masukkan ke dalam panci. So 1. 3 sendok makan tepung maizena, lalu kita campurkan dan segera kita aduk dengan susu kedelai.
And we're just going to add the milk to that flour. Ya. Maybe Kita use a campurkan. smaller saucepan would be easier. Pakai panci yang lebih kecil sebenarnya akan lebih gampang ya, karena jumlahnya tidak terlalu banyak. And we just want to combine it all together. And we're just going to go over to the stove now and cook that. Jadi kita akan langsung masak ini ya. Kita pastikan itu tercampur sempurna sebelum kita panaskan. Okay, so we're just going to heat that up on the saucepan until it boils. Ya, seperti yang tadi kita coba untuk panaskan. Campuran susu kedelai dengan tepung maizena. And we can also put a teaspoon of vanilla essence into that. Ya, 3 sendok teh ekstrak vanila kita masukkan. Tadi itu 3 sendok, jadi ini merupakan campuran 1 gelas susu soya dan 3 sendok teh tepung maizena. Lalu sekarang kita masukkan lagi 1 sendok teh ekstrak vanila. So we'll just mix it through. Ya, kita campurkan, kita aduk rata. And wait for it to boil. Dan kita tunggu sampai dia mendidih. So this is how it looks like after a couple of minutes of boiling, and we want that thickness. Ya, jadi memang bentuknya akan seperti ini. Yang kita inginkan adalah kekenyalannya ya. Nanti dia mulai creamy. And so that's ready. We're just going to put that on the side to cool down. Ya, jadi ini kita akan tiriskan sampai dia dingin. Ini adalah tekstur yang kita mau ya. So here we are now with our baked cakes here for the Black Forest. Ya, jadi ini kue yang tadi sudah kita panggang. Jadi bentuknya seperti ini. Kita pisahkan tadi 2 loyang. And we're just going to make the frosting now. So we've got the margarine. Ya, jadi kita akan membuat lapisan di atasnya. Nah, ini kita punya margarin. And we're going to combine it with the cornmeal mix that we made before. Remember How on much the margarine? saucepan, whatever we said at the Ya. beginning. And the cornmeal mix that we made before. Iya, jadi ini merupakan campuran tadi yang kita hangatkan, apa namanya, tepung jagung tadi ya. And we're just going to cream the margarine Jadi kita akan mix margarinnya. and add the cornmeal mix into that. Ya, masukkan cornmeal di dalamnya. And we've also got some extra soy milk, about 2 tablespoons full. Ya, dan 2 sendok makan susu kedelai. And we just add it in until we get the correct consistency. Ya, jadi kita akan campurkan sehingga nanti kita punya tekstur yang kita inginkan. Kita campurkan perlahan-lahan. Get it all over something nice. Jadi ini krim yang akan kita pakai di atasnya. And because the margarine over here is very yellow, it's sort of like an off-white color. Ya, sebenarnya ini karena margarinnya terlalu kuning, biasanya dia akan lebih putih. That's pretty much what the frosting will look like. Ya. Jadi sudah kelihatan ya untuk bagian atasnya untuk frostingnya. Okay, and what we're going to do Apa yang akan kita lakukan adalah is use one of the pieces of the Black Forest cake, ya, jadi kita ambil bagian yang satunya, and we're going to put the cherries on top of it. ya kita letakkan cherry di atasnya, And you might not need all of that. ya. You can also soak this in a bit of cherry brandy first if you like. Kita juga bisa campurkan dengan sejenis alkohol yang anggur itu loh, yang biasa dibuat untuk Black Forest juga. And you said there was a non-alcoholic one as well, Ya, didn't you? tapi kita akan membuat yang non-alkohol, versi yang non-alkohol ya.
And then after we've got that one, we can put the other. Ya. Dan lalu kita On akan top. tutup dengan lapisan yang berikutnya. Like so. Ya. And then we're going to put the frosting on top. Dan kita akan pakai mentega yang kita buat tadi di atasnya. Like that. And we're just going to spread it all over. Ya, dan kita ratakan. And if you have enough, you can get it down the sides as well, but I don't think we're going to today. Kalau kita misalnya kita bisa buat lebih banyak, kita bisa tutup sampingnya juga ya. Like that. Ya. And then the Sampai fun jadi. part is you get the chocolate sprinkles and you put them all over. That's yummy. Jadi kita tinggal taburkan coklat yang sudah tadi kita parut sebanyak yang Anda inginkan. And then we can put some cherries on top. Dan kita bisa hias dengan cherry di atasnya. Kita mau ulang tahun. And that is going to be your Black Forest cake. Dan inilah Black Forest kita. A vegan Black Forest cake. Black Forest yang vegan tentunya. So put that in the fridge for at least 2 hours before you serve it and before you cut it. Ya, jadi kita harus masukkan ini ke dalam kulkas selama 2 jam sebelum kita keluarkan dan kita potong. And just remember, you can create anything into a vegan version. You just might have to play around with it first. Ya, jadi perlu kita ketahui bahwa kita selalu bisa membuat apapun dalam bentuk vegan. Yang penting kita cari tahu dulu bahan-bahan apa yang kita perlukan, kita pasti bisa melakukannya. Hope you've enjoyed our tutorial. Thank you, Santi. Thank you. See you Dan soon. ya, baik. Jadi sekian hari ini kita akan membuat kita telah membuat Black Forest vegan kita.